ꯁꯤꯡꯕꯨꯖꯦꯝ ꯁꯩꯒꯨꯖꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅꯣꯛ ꯆꯨꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯔꯥꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯔꯥꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯒ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯉꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯛ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯛꯂꯦꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯈꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯐꯪꯈꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯍꯔꯤꯁꯥ ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯕ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯒꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯐꯨꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯐꯨꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯒ ꯒꯥꯏꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯒ ꯒꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯅ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯒꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯒꯗꯅ ꯁꯨꯠꯀꯤꯟꯖꯤ ꯆꯣ ꯆꯦꯟꯁꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯁꯜꯂꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ
너희는 이부 포비리부시 거리기노 나리 내려버디 너희 아마맘다 아이게 망시들리포 아이게 럼바통나시 아마마기 구동 잡을러루가 너희 매야 몸신도는 이씨 너희 매야 몸신도는 가이노 시디 필름 나띠에 이붕어 시 필름 나띠에 따이방 시디 따이방네 해 꺽절로냐 마시 꺽절로 하니까 꺽절로 꺽절로 진짜로 먹고 다니려 파우냐 먹고 다니지 파우하래가 오자 먹고 다니지 파브네 오자 먹고 다니지 파게 헤이 또 밀어 손들어 낭나 손들 바로 먹고 지 파도 아야 오자 밑가이래 오자 오자 타박가이래 오자 타박가이래 헤이 타박가이래는 조금들은 이보기 맞점 났더니 너 과연 너 엄청 먹고 지 파절로냐 먹고 지 파절가 뭐마이도 싫어 뭐마이도 싫어 뭐마이 싫어 파고다 응? 난 파고다 나 곡도지 가입했다래 파우네 먹고 지 보내 오자 밑나무 우드래 오자 에이 밑나무 우드 먹고 지 보내 오자 거리 머름 걸기로네 이는 강키부다리네 에이 또 미동 마시노 우용동을 레퍼가 마샤이 퍼퍼가 먹고 지 빠이네 오자 빠이리 오자 먹고 빠이제리 오자 이씨 먹고 니가 내 떠오리 시오네 마샤네 짜우짜우 콘젠지 토건 누삐 동나 삐삐삐삐 라오이냐 오자 빠이리 가이나 이씨 먹고 지 파우네 능 포기라 나 시브누미 시드기 레가이 시드레비 야로이 하잉 나봇 나 욤 네라가 나 욤마이케이 방가다바 마펌 마시다 능 레이버드기 아잉원다 까얌 까이 큼라 마펌 마시다 능 레이버드기 아잉원다 능 쿠로 오이러버니냐 나 시디 오자 아다 할라마 또 슬라이 가빠게 라이 오자 까나 라이바 마코이기 맘돈 돔자와이도 말래 오자 쌀로라 치러오자 카라 푹 기백이 아버니 또 우리 셰도보 딴자 하시다 에이 라우차치라우 에이 어두그네 난 강해라 물리시트 컴플레인 떨어봐 에이 코이기 밍빤 따라봐 난 아파 보이로이 난 아파 보이로이 강해라 에이 라우차치라우 오자 미치 우드레 오자 에이 쫄 시기 영앙시나 나한 마케디 nga nalakpanine asine itheng-thengaga hojik phawba laktrisibu karigino masibo nong gamang basida satin chu yaude mana satkibado nong na makum tarakpane karai de chakhraba janone aibo yumdagi phaneyam sangle da koina laisa mama kanano 아이기 빠리기 건전 말이나 빠리 마마 그리노 돌시대 아이 빠리 그리노 돌시대 까나노 아이기 이사시다 마펌 마시다 곧 다도나 이기 자부 오와바는 갈리바 나를 내려버디 망가 시다 돌아오 로 마이테이 마차게 뜻이군 나이바도 영나 실로 아이기 자다마투 쇼리 하이버기 마타공 까라나 구동 잡아놓고는 마펌 마시다 이기 사시부 마마 빠리 낭기 마말레이 시 호글로 낭기 마말레이네 낭기 마말레이니다 이차기 마투 나마 택배야로 이차기 마펌도 까나나 마이티버 피가니 낭기 마말레이네 마마 아무 마시다 아이고 뚱 이내락다가 건강같이 타독드나 잣크로 아이드나 미호야니 오흠나 불안만해 야래 세 왕강도는 내려가노 아이 얌투는 너무 호스피탈로 뿌노는 부탁해 세 호글로 낭기 마말레링이다 이 자기 마두 나마 대패 야바라네 까나노 마삭 바민 강브라 하요 마삭 바민 강브라 하요 마마 놈이당니 마삭 바민 디강드레 아두부 오자 하이네 꼬부다이 아두가 또 미나우 하이버가 마수다이 아타이디 아이 마삭 강방감드레 아두부
amadi aigi nakta laamba mi ama male pare madugi wafamdo kona loina hairasi lo hospital da chananaba tokse asumna mahakki mama tomchongna paribu hospital da purami asumna ayo unganmada thabana hatu nganthoi gi yumda laki nganthoi kaidorge kaino ipapa khala lai do kaidorge nang pau ma tarabo kari pau no ai karim da tadi oza parido ngarang numidang tabak cha thoruga andorugada tabak charuga halakbadane lambida masa khangdaba mina purami hai masadu makok tu su kaira male hospital da mahak lai kenari male karino haisiba daba ai ngasi se pamum yamna chongi aduga mitchu yamna chongmani nangna paw si tamdogi ora male adu hospital da chase khara chuna chase ba noigi ma hoidi baba hoidi yani kasu chase khara chuna chalaga muthi yengu se ba ngai ipa khat kino kasu togdra male hoji pudi adu rasu chase amukta chalaga yengu se ba lo chase lo ba hoi lo chase lo asumna nganthoi amadi thaba hospital da chatkira amaromda themba oza hey kari tau dia ha kari tau police la bro police la bra ni na oda nati ai thabak si amna nai oza aduga mitche oza oi thangbu je oza green zikare garang numidang di lom lawbre oza adu haujiki aina selfie amtang kap kena photo tre kapu bane ba as ai ki mobile phone ji tu ti ging view za as mit kha ji da sang trek sang na karaga isang karaga lerame aduga di thabak si su nai na ina non tharaga yengu bada khungup maram ma oi thangba thabak si da ta lerame as oza sibu hospital amda chalaga amta yeng thoktradi isa ji I asiba jangdana aise awa pa mata kaya nungai do mandre oza hospital da mucha siboja hegata hospital cha chegaina aina thabak chi pangthok chi mi amta neglo hairaga masa ga di matang ka ba aduga mamingna tombino gai du dia maming du masa ga chana di haiwani nya tombino ga gai dana lep tana leraga yumbi yongna lep lenya mi phu hairaga ha aina khara shari chara haibadagi aina shari chara khara haibadagi natro ha thabak se mai paisa ha makok tu deina shaisina chapa hekta shantabadina maduna lamdradi namai singdo green ani hena karang madamni aduga mina kin bamdu namai du thangchal leiru nimnina ha namai do phinu kupsile leyo mina u khragna aikoi de chingnani oza parina police ta tak thukradi aikoi bu hera adu ta gabrane ha adu thina mongoda phu chei toroga mana police ta takadro yengu ngasi nong ni leraga mapot yom laga maram da chien khrgadamni na oza adu mayum da chien da bida police ki da chien khraga police ta oina takthok khradi oza hey aphaba wangangune nangbo adu weragana police tu daina paisa shat lupa lising khra piba matamda hojik matamda bu kaino ngayaktang lau lokaptang hak phamone phamaga ha ngak ising gila sam thalaga lising chapi du khara thada matamda adum yumda la adongni lokapta leibidu nate police na phabudu nate ne kiridi mana chatkim matamda nganthoi puru chatkidrai duni minung sida sympathy nupiduna ha manipuri film ge dumaina hindi film ge dumaina magi damakta chai jaramni haidana khudang di yana dunu chatkidra du khatan ne kiriche oja ado mitsi mikhasi oja nungdum ama yan badong irum lummoga leire oja masibu lumni ye mina kinna thilak paduda shat ngakte
ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯅ ꯂꯦꯞꯄꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯥꯗꯕ ꯒ꯭ꯔꯤꯟꯗ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯁꯤꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯀꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯡꯉꯝꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯍꯩ ꯁꯦꯜꯐꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯔꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯅꯦꯅ ꯀꯤꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯊꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯣ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯥꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯥꯒꯦꯔ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯑꯣꯖꯥꯒꯗꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯐꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯀꯥꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯄꯤꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯅ ꯑꯣ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯨ ꯊꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯛ ꯇꯛꯑꯒ ꯖꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯗꯛ ꯅꯪ ꯆꯣꯏꯔꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯐꯤ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯁꯛ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯆꯣ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯔꯛꯎ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯈꯣꯝꯃꯨꯒꯗꯕꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯎ ꯈꯣꯝꯃꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯪꯁꯜꯂꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯆꯥꯅꯣꯛꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯊꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯈꯨꯔꯝꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ 7-9 ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯩꯐꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯝꯆꯥ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯟꯕꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯝꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯎꯅꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯗꯇꯣ ꯇꯥꯛꯑꯝꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ
Thaba amadi nganthoi parigi leiriba ward aduda pusilaki amadi masida leire nokhoi sida phamo ai mapanda thoklagane hidak lang thak lobagi paisa khara pithoge nokhoi sida leiramuko pari nganthoi khoi thaba khoi laiye ngahaktang makhoi ga wari saramuko asumna hairaga tomchok thokiram masigi matungda thaba oza pari thodoksibu mathau karamna tholibano thaba ai thabaga machatpagi tholubani nomidang wairam nong sumang sile nong mami supai ai sunga haktang auto go mangairamani aduba tanja aduda auto amata laktabadagi khongna sum chatlagi haiduna khongna laki adubu masak khangdaba mi khara igi tungda inarakpugumba tawki madugi matungdagi makhoi mioi ani hum changsilaktuna aigi mangda thalaga khonggang asida lebero ai yamna phawre larik haire sak phajare mafam asida ai mangaire haiduna wangang bahoraki mi adu khonjel su chawi mi masa su wang chawi masak adudi aina khangba ngamti adubu mahaka lakmina ba mioi amada aigi nakta la amba themba haibadu mal makhoi ani hum changduna mafam marang khangdana ingonda furakibani ojapari yamna nungaiti tholiba thodo sigidama akoina chingnaba mi kharasu lei makoina soidana maki thodokse pangthok porangani ado police ta chalaga complaint toradi makoi soidana phagani nati thaba madugi dama ai police ta takpa pamthi ajapari nganthoi su yauri hoi nganthoi thagachari mafam asida lakpagidam oza yamna nungaiti akoigi mafam asida leiba misingse asumna dipak tokdabani adubu kanana karigidama ozagi mafamda singnaribano aina chingnaba kharadi leiuja makoibu parama tambibadi phabani adubu japani thembabu police ta akoina police ta complaint toroga thembabu phahalabadi chingnaba punamak loina khangadaba mal nganthoi masigidama police ta complaint tawwa aduga wafangnaba ai pamde maduni hena makoina tungda engonda singnarakadaba mal adubu karigidamaktano makoina ibu nungsibidriba makoina ibu nungaibidriba maramdu karigino haibadudi khangti masigi matungda thabana pari da heraki oja pari themba hariba midu soidana oigani wari se oja pari aikhoiga sumari leina gadori haibadi karino thaba haibadi themba hariba miduna aikhoigi nakte yam tattana lai mahana gari yauriba dugi gari driver sanale paktagi mafam asida kuina leiraba khaba makhoi ni puna gari chaminabani gari mapudo aikhoigi lekaidagi ngasidagi matam kharagi mamangdagi khaba hariba mi asigidama nganthoi khaba hariba mi asina nganthoi bu nungsijai haiduna thembada yamna tattana pauchelaki adubu nganthoi nadi nongmatasu mahaki wakan khaluba lethi masigi wari siga mari khar leinaramgadaba mal adudi thaba yamna phaba wani nganthoi bu nungsibiba ma leirabadi nganthoi ni yabada kari kaiba lebaki ozapari nasu thokna laina haibikre nungsina ba haibasibu mi amana nungsi haraga mi amaduna hoi haina hekta yagadro hoi khaba nganthoi bu nungsibiramba yai adubu nganthoi nadi khaba bu nungsiba ngamti oza nganthoi na nungsibadi oza khaktani ngasi oza na sokle tabada aigi ita nganthoi na khya to wajai khangbro oza mahaki hakchang dagi thamoi ken khibagum mahaki hakchang dagi mahaki masada thukpagum mafam asi yongnabu hanabada mihun thabet honduna khya to wana laki mahano wajari base oza mahano nungsi jarabasu ozagi thamoi nadi
ngasi phawba nganthoi ba nungsibidre adubu nganthoi nasu ojagi nungsibiba mi nungsi ado ngasi su khorang na ngairi mahaki di hatho thoba gari su leiti akan ma sapu su leiti chumna tagi ojabu thamoi sena nungsi jabani mahaki matoksiga hairu rabadi oja yengba ngamba nate adubu ojana kari khaliba ojagi haukiba punsida thokiba wari pumnamase aigi tasina loina khang mahaki di ojabu nungsi jaba kaktani ngasi su wajaduna ojagi damak mafam asida laglibasi thaba aishu khangi aishu thamoi pale nganthoi nei bu nungsiba aishu khangi adubu nungsibagi lambida mai thiduna talaklaba ina aigi anauba khongthang ama thaba nungsiba haibase angakpani asumna parigi machindagi thorokliba wahi edu tabada manakta leplibi nganthoi mamittagi mapi chinthaki amadi mahak mafam aduda nonthaduna adumak leiki mahakki mong matau parina su uzaki nganthoi na oiriba mong adu parina su uki matam aduda tomchok changlaki angangsa nakhoi amuk hangadabu orongani ne kari suwaru ranuda ngasi nomani ni sida akhoi soidana halani hoi khuramcha khuramcha dudi akhoi muk thokige oja pare nabadu khara thuna pabiru aduga yumde yamna thuna lakpiru akhoi chanaba toroki hoi thaba nganthoi yoroko hoi oja akhoi chalukige naba yam thuna pharaga yumda lakpi chalukige asumna chatkhiram thaudoga se pari nangi nathakta amambagi khudong chaba lauraga nangi punsibu mangnaba singnariba misingse aina chingnariba misingse loina chokle adubu makhoi gi mathakta hektamak laman khumbadei pamti ain leiri ain gi matingna police ta complain ama toroga makhoi amatang phahalabadi thodok asida chenariba singbu loina phaba ngamgari manto handaki di yengase ai kashu thudupadi yaudredana adubu karigi damakta makhoi na thaba asi satharibano haibadu makhoi yongnana ba paw asi khoina chelaga wa chamthongna ba thoksi madunatana akhoi police ta taktuna makhoi ba phanduna case ama lokhal urabadi madudagi hena akhoi gi mangna ba silapuse pari nangi wafamadu nangi mamtona yaning da badina tine hei adubu singna ba yada ba tomchong ni nei sho karigi damakta aigi ichada bu makhoi na khut thaba yabrane ngasi phawbada nangna kanada kari lan kibage era mibu amam mathengna migi punsi mangna nanabagi damak asuk thina amaromda sanatombi makhoi ge lekai aduda leiba khabagi mane aduga nongma lambi da thengnaram sanatombi domja kare haige nangbu kadai chalobano ai asdei da marup mama chalobane nang thena ba siam nungai re ai bu nongonda paw mata tamge na tawbani domja kari pawno bina kandi da ne akhoi ge ngang ama lei ai ge hek ibungi macha ne mahangna haibada akhoi sidagi machin mokpa pari ga machanupi ga mangkhibado bina kandi de lei haigi asingbra haisibo domja mane asingbani mafam aduda tuition tawi aduga machanupi duga mamagi mapamni hai chumi domja ai ningsingle parigi mamado bina kandi dagini haidi wakhala se nan makai lamsin mangam ludredana ado mafam aduda ne lairik lai su tawdana
ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯄꯥꯎꯒ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯅꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯉꯁꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯑꯦ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯅꯥꯀꯥꯟꯇꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕꯤꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯒꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯎꯅꯧꯗꯅ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯍꯪꯉꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯪ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯌꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯂꯒꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ 마가 파리가 사나토미가 파우나라디 머코이애니기수 머코이애니 톡바 아두데기디 아이기 야카바기 닝바 통나나바 아이수 호나바 따바니 아이수 카바기 마네니네 카바기 마네 아마롬다 타바 아마데이 nganthoi mayumda halaki thaba oja parino oriba mongdo uda ai thawai yamna nungaiti khari gidamakta magi punchi mangnanaba khaba amadi thembana makoina toribasibu karino nganthoi phagi dagi yamna lusilakadori megi punchi mangnanabagi makoina thangjilaliba khongthangse araipadi nati ngarangi thawdoksina asumna torobadi masigi matungda kari oirakadagi habasini adubani bima nangsu khallo masi punumakse nangbu nungsibadagi khabana thangjilaliba khongthang amaromda nangno ojapari bu nungsibiri ojapari nadi magi thamoida nangbu nungsibagi mamise iu udi haukiba magi punchigi wari ama leibanina magi thamoida nangi mafam amadi leiba udi thaba ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯣ ꯃꯥꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤꯁꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ኦꯖꯥፓ리ꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯀꯥꯕꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯔꯪ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯆꯦꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯗꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯩ ꯀꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯌꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁꯀꯤ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯅꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯦ
ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁꯀꯤ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯦꯔꯣꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯁ꯭ꯂꯣ ꯃꯣꯁꯟꯗ ꯇꯨꯔꯨꯔꯨꯔꯨꯔꯨ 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 ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯖꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯁ꯭ꯂꯣ ꯃꯣꯁꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡ ꯌꯦꯡ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯐꯨꯕꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯐꯝ 7-9 ꯐꯣꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁ ꯆꯩꯗꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯀꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯏꯄꯟ ꯄꯜꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣꯖా ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯗꯁꯥ ꯀꯣꯛꯑꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯅꯅꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯄꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯕꯗ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯧꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯁꯟꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯗꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯅꯨꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯊꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯅꯥꯏꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖा ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ
tarasuba tangkak matang asida losinjari. Taramathoi suba tangkak tabiriba singbu James Saigurujamna khurumjari.